Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie. DG Mekon Emmanuel. Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie comme tu peux. Tɔbe nya o ma se tɔme o. Ye be nya ɖe fu ŋutɔ. Nèdzo tugbe ale gbegbe eye nèvivi hã ŋutɔ. Melɔ̃ wò. O, melɔ̃ moti me. Melɔ̃ wò. Ye tae meɖe wò ɖo. Ye medi be nànɔ dzidzɔ me. Tima, ne le di be manɔ dzidzɔ mea, Tima taflatse, ɖe mɔ na makpɔ vinye. Ya hã le dzidzɔ kpɔ ge ne wòkpɔ ma. Taflatse, Tima, ɖe mɔ na makpɔ vinye. Na zi ɖeka teti ko. Tima, zi ɖeka pɛ ko. O. O nye Mawu! O nye Mawu! Ye ŋutɔ ɖoe. Xlẽ nye mate aka ɖe edzi o. Tima gbɔ meva ɖo ya eye mekpɔ gatu tɔxɛ ɖe le kplɔ̃ dzi. Nu ka wɔe nèsusu? Ele ko abe nya be gbe nye nye dzigbezã. Meka ɖe edzi na wò. Mawɔ mo ya nam nenye bena ebia be yeaɖem. Ee, malɔ̃ nɛ. Mègatsi dzi o. Metrɔ le wò yɔ ge agblɔ nya ɖe sia ɖe na wò. O nye Mawu, gato sia nyo ale gbegbe. Meka wònye? Meka. Ɖetugbui si kpɔm nèke lia, meka wònye? Le esia le vevie na wòa? Nègblẽm le afi sia tso xoxo me nèle biabia ma wɔ nama? Gbɔ ge ɖe ʋua me. Ge ɖe ʋua me. Ah. Mm. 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 Oh, nye Mawu. Nu ka? Nu ka ta nèle afi ma le nye kpɔm nenema? Leke te ŋu do ŋdi teti na ame? Nɔnye ƒe dzigbezã ƒe gatɔe. Mate va eme o. Ele be menyae be tɔwò nya nyuie be nye dzigbezã nye sia, eye wòdi be yeatsɔ gato sia atrɔ ado dzidzɔ nam. Lakpatɔ. Nèyɔm be lakpatɔa? Lakpatɔe nènye. Nɔnye ƒe dzigbezãe wònye megbɔ ga wɔ gâteau sia nɛ. Lé le atea ɖui ɖo. O, mate ŋu esi o. Wɔ nu ka? Nɔnye ƒe gâteau ma nɔ ɖuie nèle asi ɖiɖɔm. Egɔme ɖe? Nye. Kple wò ƒe sia, mèganɔ nu ƒom na nenem o. Hati míenyea? Nɔnye meƒona nu nam abe gbɔ̃ si nɔa ha mu ene o. Nya kae nègblɔ fifia? Nya kae nègblɔ fifia? Nu kae nye kohea? Medo gbe lɔlɔ̃a. Ɖe le te, ɖe le te susuea? Medzi ɖe gblɔ be. Meke ma. Menye kaƒomɔe nye sia o. Me, menye kaƒomɔe nye sia o. Nyemenya ale si wowɔ va le nya kpata me. Alo? Mekae? Nya, nyateƒetɔ, metɔ nyui o. Nu kae dzɔ? Ŋutsu aɖe tsɔ eƒe yɔyɔa. Ɔɔ, evena. Ralu, zi nenie wòle be magblɔ na wò bena, O nye Mawu, medo taflatsɛ gã ɖe na wò. Gake nu ka ta wòle sesẽ na wò be nàse egɔme be ɖetugbui aɖeke mate avo ɖi nenem o? Ne meɖo ahiãvi aɖe oa, la ɖo sugar daddy aɖe alo srɔ̃tɔ hã. Le nɔnɔme ma mea, ɖetugbui aɖe ɖona ve alo tɔ ŋutɔ hã. Le esia mea, aleke nàwɔ atrɔ axɔ wò kaƒomɔa? Ɖe wòdzɔ tugbea? Ɖe mate Nu ke le fu ɖem na wò? Gake e. Tima, ɖe le te ɖo to ŋtetea? Nyemedi la se nya ɖeke o. Nyemele alakpa dam na wò o. Mate ta nu ɖe nyagbea dzi. Nyemenya ame si nye ŋutsu ma o. Yi wo xɔ me. Yi ɖe wò xɔ me. Kaƒomɔ ma metɔ nye ye o. Nyemenya ame si nye ŋutsu ma o. Nyemenya ale si kaƒomɔa wɔ nɔ nya kpete me ŋutɔ hã o. Mesi meda alakpa nam kpɔ o. Tima, nyemenye Messi o. Nyemeɖi eyama o. Nyemaɖe mɔ nàtso masɔ kple nyɔnu aɖe si ku o. Tima, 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 taflatse na wò. Tima, meɖe kuku, meɖe kuku na wò le Mawu ƒe ŋkɔ me. Tima le te tum ɖe afi sia ne ɣeyiɣi si nèdia. Nyemedi be vinye hã wòanɔ afi sia o. Taflatse na wò Tima. Kplɔ eya ma yi dadanye gbɔ. Medi be wòanɔ afi ma. Mèdi be madzudzɔ afi sia vava ya? O, o, o! Tima, mate awɔ esia gbe kplim o. Mate adzudzɔ afi sia vava o. Amewo le nye dza kam le afi sia. Nye ɖeka manɔ afi sia. O, meɖo la dzudzɔ veve. Ke nèɖo la dzudzɔ fefe sia wɔwɔ. Wòe lɔ̃ esia ko be le nɔ be nanɔ afi sia na wòagbe ŋkeke mamlɛa eye be magakpɔ tsyɔ ma gbe ɖeke o. Menye tɔnyee le vevie nam o. Mele gɔme sem oa? Nyemedi be wòanɔ afi sia o. Kplɔe yi ɖe dadanye gbɔ. Taflatse, esia katã ti kɔ nam. Nu vɔ̃ɖi aɖeke madzɔ ɖe edzi o. Mɔkeke ko wɔ ge wòva le gbɔnye. Time. Ele kuku ge. Ɣeyiɣi ɖeka si me ye nu vɔ̃ɖi aɖe ate adzɔ ɖe edzia, ye nye ɣeyiɣi ma si me nàdi be wòanya afi si yelea, alo be nàsi le xɔ sia me. Ɖe eme kɔ na wòa? Ɖe eme kɔ na wòa? Enyo. Ralu. Nu ka le dzɔdzɔm? Mesusu be nèke gblɔ be nu vevi aɖe dzɔe. Mele nyuie. Naneke medzɔ o. Ke nu ka ta nèyɔm abe naɖe mele yiyim o ene o? Nyemegadzi la nye xlɔ̃wò vevie o. Ɖe mewɔ vodada ɖea? O. Mele wò lɔ̃m ale gbegbe ŋutɔ. Nɔ te Ada. Fefe wɔm nèle alo mema? O. Ne mekpɔ ɖetugbui bubuwo le nu wɔa, mewɔ nam nyuie kura o. Nyemagate ŋu o. Ah, medzi la nye nyɔnu ɖeka pɛ si anɔ wò agbe me. Ada. Medzi la nye ɖetugbui ma ɖeka pɛ si wodzi la nɔ ƒoƒom na. Nɔ te taflatie, taflatie na wò. Dzudzɔ esia. Nyemele nu si katã le dzɔdzɔm gɔme sem o ɖe. Tɔnye, tɔnye. Metɔ. Meka ɖe edzi nɔ be nu vɔ̃ɖi aɖe dzɔ tsɔ zã me esime ke le alɔ̃ dɔm. Nu ka ye ŋketi gawɔ akɔ ya ya? Taflatse mese nye ŋkɔ. Lé ne fɔn o. Mɔe. Mɔe. Ah. Azɔ gblɔe nam vinye. Nya ka gblɔ ge nèke le? Tɔnye. Metɔ. Ɖe míete ƒo nu le kpɔ via? Taflatse. Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie. DG Macron Emmanuel. Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie comme tu peux. Gbetɔ be nyawo mase gɔme o. Ye be nya ɖe fu ŋutɔ. Nobiase gbetɔ be nyawo dɔa. Cyril Akonɔ. Nobiase gbetɔ be nyawo dɔa. Mavi de la nuit.